Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngira ndababwire ijambo: ntabwo uri umuntu usenga Imana, wubaha Imana, yubahe nayo ikubahishe. Amina. Nta Kristo ategerezwa guhemukira mugenzi we. Umutima w'uwahemutse wamana agahinda, Nibyo. ariko umutima w'uwahemukiwe Yo. wamana umunezero. Yego. Muze mwirinde guhemuka. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Kugira muzame mu munezero w'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana, Yego. Imana ikora nk'Imana. Imana ntikora nk'abana b'abantu. Oya. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Hari igihe abantu baturabira mu gihe, ariko Imana igira idushitse mu bihe. Mu bihe. Amen. Hari igihe abantu baturabira mu gihe, Yego. ariko Imana yaduteguriye kudushitsa mu gihe. Yego. Amina. Kandi Imana ntikangwa na karabara. Oya. Imana, haleluya. Amina. Imana, indya z'Imana zijya abarambije, abarambiwe batashe. Yego. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Indya z'Imana zijya abarambije, abarambiwe batashe. Haleluya. Amen. Iyo Imana ije kuguha ijambo, abantu bose baratangara mu izina rya Yesu. Amen. Baravuga: Tujya mukobwa wa kanaka, ibyo byiza vyomuza ko gute? Ujya muhungu wa kanaka tumuzi avuka hajya, ibyiza vyomubako gute?" No. Uko Imana yaswe n'isi, niko abana b'Imana bakunda isi, isi bakunda Imana, niko isi nayo iba. Ibanka. Amen. Bisaba muri ibi bihe turimo ukunda icyo Imana ikunda, wanka icyo Imana yanga. Amen. Amen. Iyo ugendanye umwanya munini n'umuntu w'umunyarusaku, iyo wicaranye umwanya munini n'umuntu araguza, haleluya, iyo wicaranye umwanya munini n'umusambanyi, icyo wifatanije nacyo Usa nicyo naco. ucika. Ego. Uri umukristo, gendana n'umukristo, genda mu nzira nziza, utambuke nk'abera. Amen. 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 Oh yes. Ntidukeneye gutwara Bibiliya ubu, dutegerezwa twebwe nyine twamenye Imana, Guhinduka. twamira abandi ibyabo. Amen. Ndakeneye uno munsi ko mumpindura, nanjye ndabahindure mu izina rya Yesu. Amen. Ndakeneye ko mumpindura, nanjye ndabahindure. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Haleluya. Amen. Tugira duhindurane mu ijambo ry'Imana. Amina. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana izokubaza: washikanye bangahe ku kugororoka? Ego. Imana ishimwe cyane. Amen. Utumira bangahe kugira baze gusenga Imana? Ego. Mbere ushika muhira ugahita udukana, mbere ushika muhira ababanyi bakaguhunga. Tugende dutambuke nk'abera, Amina. kuko Imana twakurikiye ni Imana yera, nta Hallelujah. nzigo, nta shaka. Oya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Birasaba umve neza. Baravuga ati iyo twinjiye mu ngoro y'Imana n'ahantu hahera, kamere mere dusige hanze. Iyo usize kamere mere hanze, uzura umuntu muzima. Haleluya. Amen. Uko winjiye mu ngoro ya Data uri muzima, bisaba yuko ushitse aho uba ubera umuco abandi. Ni ukuri. Niko mumeze Nyagasasa. Abo mu Nyagasasa. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndashaka mu Nyagasasa, Imana ishimwe cyane. Amen. Aho itara ritariko riraka, birasaba tugarura akanovera k'itara. Amen. Twicare ku ntebe, oya. Imana izotubaza abo twashikanye kugororoka. Yego. Mbe wewe umaze kubarira bangahe baza kwihana? Bisaba twame ibyamwa, twamire bagenzi bacu, twamire ababanyi bacu, tubabere icyitegererezo. Oya, ntibikenewe ko twicara ku ntebe gusa, oya, icyo si icyo Imana. igukenererako, birasaba iyo ntebe ko haza uwundi nawe wahamagaye. Amina. Umuntu amaze kuzana uwundi yamuhaye ubutumwa, yamuhinduye, ninde ashira urutoki hejuru? Umaze gushikana bangahe ngaha? Babiri sa. Nazanye aheruka kugenda ubu. Hari uyundi yibungenze bwarapfaye. Imana iguhezagiye. Amina. Apotre. Yego. Imana ishimwe cyane. Iyo tugiye mu murima, Imana ishimwe cyane. Amen. Dukenera, Imana ishimwe cyane. Amen. Nambe natuza aha, turakenera ko Imana tuza kuvuga Imana ikazobahezagira, Imana Amen. ikabahezagira ku wundi munsi nk'uyu, mugashinga intahe ko mwabonye Imana. Amina. Imana ishimwe cyane. Amena. Mu Mana birasaba ko dukora nk'abazopfa ejo. Imana ishimwe cyane. Amena. Aha twese tuza dufise ibibazo, dushaka kuruhukira ku Mana. Dutegerezwa kuba icyitegererezo aho tubaye, bakabona neza ko wakijijwe. Imana ishimwe cyane. Amen. Iyo ubaniye n'abandi neza, ababanyi bakumva imvugo uvuga, bakaraba ingene utambuka, bakaraba indabo uraba, bibaha ibyizigiro kandi bibaha kubakomeza. Babona umugabo twakurikiye aruta abandi bagabo bose, ko yahinduye ibintu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ntekereye ko nzogaruka mwese mumbarira ati: "Je narazanye umwe, je narazanye umwe." Mana ishimwe cyane. Amena. Niho tuba turiko turava mu buja bwa Satani tujya mu buntu bw'Imana. Amina. Tuba turiko turava mu bwiza dusubira mu bundi. Ya, Mana amina. ishimwe cyane. Amena. Haleluya. Amen. Imana ntizokubaza icyo wariye cyangwa icyo warimye cyangwa icyo wimbuye. Imana izotubaza aho twashikanye ku kugororoka. Yego. Mana ishimwe cyane. Amena. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Hari ikintu Imana itegerezwa kukwibukirako. Imana ishimwe cyane. Amina. Ijambo rirambwira Yezekiya agera ku mfiro, byanse. Haleluya. Amen. Arasenga yibutsa Imana ati: "Imana, ibuka ikintu kimwe gusa nakoze mu ngoro yawe, hama unyongere iminsi yo kugukorera." Imana ishimwe cyane. Amen. Natwe tugire twibutse Imana. Turi mu minsi ya nyuma yo kwibutsa Imana, Imana icyo wakoze mu ngoro y'Imana, icyo wakoze mu babanyi. Ntituzomere nka rya jambo. Reka ndabatera inkuru. Habaye umugabo umwe w'umutunzi, aratunga, aratunganirwa, yibagira Imana, yibagira uwabimuhaye. Imana ishimwe cyane. Amen. Atangura kugira ibyago. Imana, arasenga, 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 aravuga ati: "Jewe ndakeneye kukubona Mana, sindakubona. Ibyo mfise byose nobitanga, ariko unshikire, ariko uzunkura ahantu." Imana ishimwe cyane. Amen. Imana imanza irihorera. Arongera aravuga ati: "Mana, ndagushaka, numvugira neza. Warampaye abana, warampaye amafaranga, warampaye ibyo byose, ariko ndashaka kukubona nk'Imana." Haleluya. Amen. Abantu b'Inyagasasa turashaka kubona Imana. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Turashaka kubona Imana amaso mu yandi. Haleluya. Amen. Bimaze kugenda uko, Imana iramwemerera kumwiyereka. Haleluya. Amen. Imwemereye kumwiyereka, irungika umuntu yambaye nabi. Araza, ageze kuri portail baramwugurura, nawe ari muri étage. Aravuga ngo jewe, acabarira umusiti ngo: "Subiza umuntu inyuma, ntiyinjire ngaho." Imana ishimwe cyane. Aca yongera arabarira Imana, kuko Imana yari yamubwiye ngo irenze ndakwiyereke. Imana yari yaje muri uwo muntu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Haleluya. Amen. Ndakunda amen. Ndakunda umuntu ankundira Imana, nta umuntu anyankira Imana. Haleluya. Amen. Bimaze kugenda uko, ngo Mana, ngo sindakubona jewe, mvuye ngaho uranka Kunyugurura. Uranka kunyakira, ukeneye kumbona mu buryo bwawe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Singaruka naje, uranka kunyakira. Imana ishimwe cyane. Amen. Yongera arasenga ngo: "Mana, ndashaka kukubona, Mana, ndashaka kukubona amaso mu yandi." Imana, urankeneye, inyuma y'iminota 2 nzoba nshitse aha mu rugo iwawe. Haleluya. Amen. Ikirungika umusazi. Oh, Mwami Yesu. Haleluya. Irungitse umusazi, aradodora, umusiti aramwugururira. Wa mugabo iyo ari ngo wese ngo irukane uwo muntu. Haleluya. Imana yaje mu bundi buryo. Haleluya. Amen. Wa musazi aca aragenda. Wa mugabo yohira kuja kuvuga, Imana iramubwira: "Jewe naje." Yo. Ndi ngaho nyene, uyo muntu wirukanye ari jewe. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngo ngera ungerageze rimwe. Yo. Ngo vyanse nca ndakureka. Ungerageze rimwe, ngire ndakwakira, ngire ndakwitegurire. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishiza mu bundi buryo mu ntama. Imana ishimwe cyane. Amen. Umusiti yuguruye, intama igenda kunyafura ikigori mu rupangu, ayitera amabuye ngira nk'itoni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yo. Ayiteye amabuye nk'itoni, yongera kuza gufukama ngo: "Mana, nakubuze." Ngo je mvuye ngaho, Yo. ndiye ikigori kimwe, Ushurangure. unteye amabuye nk'itoni. Yesu Kristo. Haleluya. Ushaka ngaruke kukwiyereka gute? Kipimo. Kipimo washa. Haleluya. Amen. Isuzume mu mutima wawe, isuzume mu ngendo zawe, isuzume mu mvugo zawe. Haleluya. Amen. Hariho benshi banga kudukurikira kubera batuzi ko bya bitutsi. Hariho benshi banga kuza kubera babona tukinywa ubugoro. Hariho benshi banga kuza kubera babona tukinywera inzoga mu gitenge cyangwa mu igoti. Imana ishimwe cyane. Duhebe kameremere, dushike mu Mana neza, Imana iduhezagire. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Amina. Ku Mana nta kwiyorobeka, ku Mana nta nzigo, ku Mana nta shaka. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amina. Reka twinjire mu ijambo. Imana ishimwe cyane. Amina. Yicaye ku musozi wa Elayono yerekeye ku rusengero, Petero na Yakobo na Yohana na Andereya. Umutwe w'amajambo. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Ibimenyetso byerekana uguhona kw'i Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Haleluya. Amen. Ibimenyetso byerekana uguhona kwa Yerusalemu n'ukugaruka kwa Yesu. Haleluya. Amen. Inyenga sasa twitegurire ukugaruka kwa Yesu. Amina. Haleluya. Amen. Abahonye abo ntitubaraba, turi mu igaruka rya Yesu Kristo. Amen. Kumwana n'Imana, kuvugana n'Imana, Yeah. kugira ngo usabane n'Imana, Amen. kugira ngo ubucuti n'Imana. Amen. Usaba Imana ukumva muri wewe ko umve ko wahebye bya bindi nyene. Yego. Tubone ukugaruka kwa Yesu Kristo. Amen. Ntitubone imisaka ya Isirayeli ya kera. Mana ishimwe cyane. Amen. Dusoma umurongo wa 3 tugeze ku murongo wa 4. Yicaye ku musozi wa Elayono. Ngo yicaye ku musozi wa Elayono. Yerekeye ku rusengero. Ngo yerekeye ku rusengero inyagasasa. Petero na Yohana. Ngo Petero na Yohana nande? Na Petero Yakobo. Na Yakobo na Yohana. Ngo Na Petero na Andereya. Yakobo na Yohana na Andereya. Ngo na Andereya. Baramubaza bati, Ngo baramubaza bati, biherereye, bihereranye, Umve, bihereranye. bati: "Tubwire ibyo bizobaho ryari?" Ngo ibyo bizobaho ryari? Ikimenyetso kizoba ikihe Ngo ikimenyetso kizoba ikihe c'igihe ivyo byose bizoba bigira bishike? Amen. Ngo kubwira ibyo byose bizoba bigire bishike. Amen. Amina. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Ngo ibyo bizoba ryari? Ngo igihe bizoba bigire bishike. Ngo haleluya. Amen. Ngo ari ku rusengero, ngo Petero na Yakobo na Yohani na Andereya, haleluya, Amina. baramubaza. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amina. Ngo ivyo bizoba ryari? Mbe wewe mu mutima wawe umeze gute? Wumva Yesu Kristo yoza ubunyene yogutwara? Imana ishimwe cyane. Amen. Je nogenda. Amina. Nawe wogenda? Amen. Mwe mwogenda? Cyane. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Imana ihabwe icubahiro. Amina. Imana ntizokubaza icyo wariye, Imana ntizokubaza umuryango wawe, ariko izokubaza abo washikanye ku kugororoka. Ibyo uzobibaza ngo mbe bizoba ryari? N'ubu nyene vyoba. Haleluya. Ariko wumve ko Yesu Kristo aje ubunyene yogutwara. Amen. Urabe ko wagendeye rya jambo. Yo Yesu. Yesu. Kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Amen. Yesu Kristo nk'umwami n'ubugingo n'umukiza mu bugingo bwanjye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Jewe ndashaka ko mva inyakasasa wampinduye nanjye naguhinduye. Ijambo rirambwira turi ibyuma bikarisha ibindi, turi ingingo za bagenzi bacu. Amina. Ndabeshya bose? Oya, nukuri. Ko ni ukuri. Nukuri. Dutegerezwa kubona agakiza kanyu, nanjye mutegerezwa kubona agakiza kanyu. Amina. Hari igihe dutambuka tugeze hanze, uvuye mu ngoro y'Imana, bagaca bavuga ngo ujye ngo ni wa wundi. Kubera iki bavuga ngo ujya ni wa wundi? Ujya ni wa wundi ugiye kurahura, umwotsi uri kuravumba, avuga ngo oya, nta muriro uhari. Haleluya. Amen. Ujya ni wa wundi umwana yase kurya ubugari, ugenda ati: "Mpa agasoso ndumpiremo." Umwana ntakaguhe atetse inyama cyangwa umukeke. Urabona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iyo umaze ku umve, iyo umaze kuba umuntu wamenye Imana, utandukanye icyiza n'ikibi, umuntu wese uramufungurira, umuntu wese uramuha, utitaye ku nyungu zawe, ariko ukita ku nyungu z'Imana, ariko ukita ku cyo wavuganye n'Imana, ariko ukita ku mutwaro ufise ushaka ko Imana igukorera. Muvugira amina. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana irakurondera ikakubura, Imana irandondera ikambura, bivanye n'ukuntu tutayigamburukira, bivanye n'uko tudakorera Imana duciye bugufi, bivanye n'uko tujya gusenga tudaciye bugufi. Mumvugire amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuko je mbona muri abamama baciye bugufi, amama mutuje, Imana ibaheza. Amen. Birasaba kugirana ubusabane n'Imana kuruta kugirana ubusabane n'umwana w'umuntu, kuko Kuko Imana isumba byose, kuko Imana ishobora byose. Imana ishobora ibyo abana b'abantu badashoboye, ariko yo ikabishobora. Duhema ku buntu, dutambuka ku buntu, tuvuga ku buntu. Ya haleluya. Imana ishimwe. Amen. Korera Imana nk'uwuzopfa ejo. Uguruza konte yawe ku ishengero. Nihagera ibihe bikugoye, wibutse Imana. Imana nayo ikongera iminsi yo kubaho. Imana ikwirure. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Umve, dushaka guca ikamba ry'ubugingo, ikamba ryo kugororoka. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Yo Yesu. Heza wobona wo hatabwa utohita, tujye mu bwiza bw'Imana. Amen. Imana irakurondera ikakubura, Imana ikandondera ikambura. Rero turaba ibyo bintu bituma Imana itabana nacu. Ni ukuri. Imana ishimwe cyane. Amina. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Turaba ibintu Imana bituma Imana iba kure yacu, tubyegeze kure yacu, ariko tube mu bintu Imana yemerera, itwemerera kuyegera. Yesu. Gusenga turasenga, ariko ntuhindure isengesho ko wakiriye Yesu n'Umwami n'Umukiza, ko gusenga Imana, Imana iduha byose. Birasaba kuvuka mukaririra Imana, ukagira mu busabane n'Imana, Amina. ukagira connexion n'Imana. Amina. Hallelujah. Amina. Amina. Haleluya. Amen. Uriko uragenda wonyine ukumva ubumote bw'Imana. Oh, Uriko uragenda ukumva ubushobozi. Amina. Uriko uragenda ukumva ihinduka. Amina. Uriko uratambuka ugatambukira mu buntu bw'Imana. Amen. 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 Oriya basakatari bosa. Haleluya. Haleluya. Amen. Yo Yesu. Mana ishimwe cyane. Amina. Jya ku murongo wa 24. 24, turasoma mu izina rya Yesu. Igice ni 13, turicari mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Haratubwiye ngo: "Ariko muri iyo minsi, hanyuma y'ayo marushwa, izuba rizocura umwiza." Yesu. Haleluya. Amen. Inyuma y'amarushwa twebwe twikwegeye, inyuma y'uko batubwiye Imana ntitwumve Imana, umwiza, izuba rizocura umwiza. N'ukwezi ntikuzoba kucaka umuco Ngo wako. n'ukwezi ntikuzoba kukwaka umuco wayo, kuko tutari mu buntu bw'Imana, kuko tutari mu bugombe bw'Imana, kuko tutari uko Imana ishaka ko tuba. Wewe N'inyenyeri ushaka kuba wewe ushaka kuba icyo ushaka kuba, ariko Imana ishaka kuba icyo ishaka kuba. Amina. N'inyenyeri zizoba ziriko zirakoragurika. Ngo n'inyenyeri zizoba ziriko zirakoragurika. Ziva Kubera ku juru. akaga twebwe dukwega, kubera ukudaca bugufi, kubera ukutavuga Imana. Ziva ku ijuru. Ngo ziva ku ijuru kubera ibyo twakweze. N'iby'inkomezi byo mu majuru. Ngo n'iby'inkomezi byo mu majuru. Bizonyiganyizwa. Ngo bizonyiganyizwa byose. Niho bazobona Umwana w'Umuntu aje mu bicu. Ngo niho tuzobona Umwana w'Umuntu, niho tuzobona Imana. Ari n'ububasha bwinshi. Mwumve, ngo ari n'ubwiza. n'ubushobozi bwinshi, ngo ari n'ububasha bwinshi. Amina. Ububasha butandukanye n'ubundi bubasha. Amen. Ubushobozi butandukanye n'ubundi bushobozi. Amen. Haleluya. Amen. Ubwiza buruta ubundi bwiza. Amen. Mwene data, nshuti yanjye uri ngaha, birasaba ko ugororoka kugira uze ubone uwo munsi, tuze tubone uwo muntu. Haleluya. Waje. 27 niho twari tugeze. Niho azotuma abamarayika akoranye abatoranijwe biwe bave mu birere bine guhera ku mpera y'isi kugeza impera y'ijuru. Amen. Yo Yesu, Yesu, abamarayika biwe bazoja kugerura. Basubiremo iryo jambo. Umurongo wa 70. 27 haratubwiye ngo niho azotuma abamarayika biwe Ngo niho azotuma abamarayika b'Imana bakoranye abatoranijwe biwe. Umve neza, haleluya. Iryo ni ijambo rije kuri jewe, iryo ni ijambo rije kuri wewe, haleluya. Amen. Uno munsi n'icyo Imana yakugombeye, uno munsi ni we nyene wari ukeneye kuza. Yego. Abandi bari bakenewe kuza Yego. ni jewe nawe. Imana yashatse ko tuvugana aya majambo. Yego. Ni wewe na jewe. Imana yashatse kuraba umutima wanje nawe. Imana ishimwe cyane. Amen. Akoranye abatoranijwe biwe. Hari ikintu bita gukozanya ko imboni ku mboni, murabizi je murabyumva. Imana birasaba ko umutima wawe n'uw'Imana ukubitako, ukumva Imana ko itera, nawe ukumva umutima wawe. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ikeneye umutima wawe. Yesu. Imana ikeneye guca bugufi kwawe. Yego. Haleluya. Ngo dusekerere inzira z'umwami kugira aronke ashobora guca. Mbewe uriko urasekera gute? Nanje ndiko ndasekera gute? Ntitugire dukwega kandi. Imana ishimwe cyane. Kikimbabaza, Imana ishimwe cyane. Amen. Urashobora kwitwa umukristo, ejo ukaja kuraguza. Je nizere no ko biriya, apôtre, no ntibiriya, ugasanga yagiye kuraguza, agaca aza ku Mana kuraguza. Twebwe dufise Imana ishobora byose, haleluya. Dufise umuntu turaguzako akakubwira ukuri kwawe kurusha abo bana b'abantu. Ushaka uburagu bwiza ngo ku Mana, ngo ufuka mugiranire ubusabane n'Imana, ngo uyage n'Imana, uyifate amaso mu yandi. Yes. Haleluya. Urabe ibyo igukorera, urabe ubwiza bw'Imana, urabe ukugirirwa neza kwawe. Amen. Namba ibyashoboka, Imana irabishobora. Hallelujah. Imana irabikundisha abakwanka bose. Imana, umve, irabazana bakakwegera. Amina. Abatakwemera, Imana ikakwemeza muri Amen. Kubera wakurikiye Imana, kubera wavuze Imana, Imana iruta byose. Imana yagusizeho itarabyuku, umve, ntiyarabyukuri, yarakuremye, irakwishushanyako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iyo uri kuravuga ubu, umve, manza wiyumvire hahandi. Wiyumvire ubwana bwawe, wiyumvire ukina agahezo, haleluya, ukina ikibari kugira ngo ugira sankoko, haleluya. Wibuke abantu mwakuranye, wibuke abantu mwagendanye, wibuke abo mwiganye. Wewe uriho ntacyo watanze ku Mana, kandi nawe yari kubaho. Curaba ubuzima waciyemo, uca urabaho ugeze. Ni igiki kitotuma uca bugufi ukavuga Imana? Yo Mana. Ni igiki cotuma utihana kugira uze ubone iherezo ryiza? Oh Yesu. Jewe ndashaka jewe na wewe twabona ijisho mu rindi, no mu bwami bw'Imana tuze tubona. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Je vyombabaza muno musi naje nyagasasa, nkaca nsanga hageze ko duhamagarwa, nkaca nsanga izina ryawe ntirireba. Yo biragahera. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Byo bari ibintu bidasobanutse. Tukwega inyenyeri, izuba ricika umwiza, inyenyeri zikoroke, ibikibize kubera wewe, kubera jewe, kubera iki uwo mwana w'umuntu igihe azoza yambaye ubwiza, kubera iki jewe nawe tudakeneye kumusanganira? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Soma umurongo. Oh, Yesu. Niho azotuma abamarayika biwe. Ngo Yes. ntihazotuma abamarayika biwe. Uno munsi umviriza neza iri jambo ryaje Nyagasasa. Imana ishimwe cyane. Amen. Urashobora kuba uri umumarayika w'Imana, ndashobora kuba ndi umumarayika w'Imana, njahe Nyagasasa ukundi nje kubera wewe, kugira jewe nawe twihane. Amina. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abantu ingorane dufise, hariho abantu je nigeze kubona aje gusenga yaragiye ku mupfumu, ngo aka kantu ngo niko uzitwaza, ngo niko kazokuzigama. Nta muntu asaba abami babiri. Imana ishimwe cyane. Amen. Hano kwinjira mu rutsinga mwese mwokwera. Ndabavumbu, ndabavumbu. Haleluya. Imana ibahezagire ko twese twumva Imana. Amen. Haleluya. Amen. Twumve twese ko twumva Imana, twumve ko twahebanye n'iby'isi, twagiye mu by'Imana. Amina. Imana ishimwe cyane. Amen. Bibi twarahebye, twabigiramo kera. Imana itugwanirire cyane. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abapfumu nta bubasha bafise, ariko Imana yakuremye, ariko Imana ishobora byose, Amen. ariko Imana ihindura ubuzima. Amen. Imana irakubwira ngo ngiye kukwicarikana n'abakomeye n'abahambaye. Amen. Haleluya. Amina. Imana ikakubwira uri ngaha ati ngiye kuguhindurira ubuzima wewe biyi. Amen. Ugasanga yaguhinduriye umwana wawe, ugasanga ejo umwana wawe aje ameze uko, abantu bose bagaca batangura kuvuga ngo ujya ngo ni mwene kanaka, ugatangura kuvugwa neza mu ikaritsiye ubayeho, mu gacimbiri ubayeho. Imana ikaguhindurira amateka. Amina. Imana ikaguhindurira umwanya. Amen. Umwanya abadayimoni bakubonamwo, Imana ikawugukuramo, Mu izina rya ikawugushyira mu mwanya w'amarayika Amen. bakuraba bagashima, bakuraba bagatwenga. Ibuka Amina. rero Imana idukorera ibyiza. Amen. Soma umurongo turangize. Akoranya abatoranijwe biwe. Umve, uno munsi Imana yakoranije abatoranijwe biwe bave mu birere bine byo kwihera ku mpera Uno munsi twavuye y'isi. mu jewe navuye i Bubanza, we wavuye i Gisozi, uwundi yavuye i Mugongomanga, uwundi yavuye i Buyogoma. Mwishimwe cyane. Twese twavuye mu ntara zigize isi, duhuriye ngaha kugira Imana itugirire neza. Amen. Mwishimwe cyane. Amen. Kugeza ku mpera y'ijuru. Amen. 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 Mwishimwe cyane. Amen. Amen. Ijambo ryamfashije nawe ryagufashije. Amina. Hari abo baba bagenza uko bitari. Imana ishimwe cyane. Amen. Uzaha imbere dusaba Imana imbabazi, dushyire ku ruririmbo reve. Imana ivuze ngo baho, urabaho. Ijambo ryayo rirarema. Imana ivuze. Imana ivuze ngo baho, urabaho. Ijambo ryayo rirarema. Imana ivuze ngo baho, urabaho. Ijambo ryayo rirarema. ivuze ngo bahorabaho, ijambo ryayo rirarema. Ntacyo tuyagaya, turayashima amaraso ya Yesu. Ntacyo tuyagaya, turayashima amaraso ya Yesu. Umwambaro w'abagenda meza. Ntacyo tuyagaya. Ntacyo tuyagaya, turayashima amaraso ya Yesu. Ntacyo tuyagaya, turayashima amaraso ya Yesu. Oh, ni umwambaro. Umwambaro w'abagenda. Oh, ni umwambaro w'abagenda. Oh, ni umwambaro w'abagenda. Haleluya, ni umwambaro w'abagenda. Oh, ni umwambaro. Amaraso ya Yesu ni umwambaro w'abagenda. Umwambaro w'abagenda.